4 y 5 de abril, Teatro Nescafé de las Artes. ¿Qué estás haciendo, perrito? Ticket, boleterías del teatro. Especiales especiales. Club Productores del Mercurio. Produce Swindon Stage. Estás a punto de Le quitó el juguete al piensa Tulu. que no puede pasar ¿Dónde está nada Tulu? mejor. El Club de Lectores del Mercurio presenta Ahí se fue. Hora del Agua. Para socios del Club de Lectores del Ah, ya se Mercurio, puso feo el Tulu. mejores lugares del país, para que tu verano se transforme en un super verano. Conócelos todos en clubdelectores.cl. Un club, mil formas de disfrutar.